aso le nei wa whaia e le alii. Ia tātou oli ma fia iai. Vivi atu ia lo wanganga i le alii. Ia whai pesenga i lona lava vi inga. Whatalofa atu i le mamalu o le tātou pulenga, maftanga tina, mai matango fia o le atua, whaalinga o le alofa, whaapea fo i Etena fou. Ia tainane fo i le mamalu mai o le tātou pulenga. Le sui lau sunga le toe ina, no whaafea ngainga o ekalesia taitasi. Le mamalu o le tātou pulenga i Las Vegas nei. Whaamalo whaafetai. Whaafetai le anga le lei o le atua, lea ua tātou toe maua, le nei aso sa, le toe sauninga o le tātou maftanga tina i Las Vegas nei. Lea watu ai le lima o le whaata alofa, ia te outou, le pulenga i Las Vegas. E le lei le atua? Taimi uma lava. God is good. And all the time. God is good. Yeah. Salo stemi le lei nei e te liwa tua i lo tua oi. I lo tamtau ma lo wanga vale. Ma whaata alofa atu iai. Ma whaafeilo ai atu iai. Ma whai ai God is good all the time. God is so good. God is so good. He's so good. Whaafetai. O Maia, se i o tātou tāpua I atu I le atua. Come, let us worship God. Holy Spirit, thou art
Le a tātou pepese, ma vi atu i le atua i le nei tae au. I le pese ua saunia el maafutanga tina Etena fou. Pese tolu se lau sifuluono, saunia el maafutanga tina Etena fou.
Te mi neo tātou sanga. Ma o le atula i atuai whatua lau whaingaluenga ni foi maftanga i Etena fou. E mo lia o tātou sanga. Sanga o le whaftai, o le asa no atuai le whatua o le awa o Swani, tau mate osa. Sanga o le whatu esenga, o le whatua le whaife au, ia le ilani tukuola. Whatasi ai mau tātou mana onga. Le asa no atu ai le fatua le awa o Swani ia te rina sau vao. O maia, pule ngai Las Vegas, tu whatasi o tātou manatu, whatasi o tātou loto, se i o tātou o atua i luma o le atua, e ala i a tātou sanga. Te tātou i fo matatalu. Le atua mama nai, o le ou le vi inga, o le pule ma le malosi umalawa. E ese fo ia le matango fie, o le nei tae au. Tae au manuia, tae au tutoa, tae au olo walofa. Wato e tā la ai pui o lo malu tapua. Ai ulu fale lau whanau whaatua. Mātou te o mai a e sula lo walofa. Ma lo wanga lele. Mātou o mai a ma le anganga mawalalu. Mātou te sii le vi inga. Ma le taulanga o le whaafitai i a te oi. O le atua le tamaa. Le atua le alu. Ma le atua o le anganga pa ia. Mātou te whaafitai i lau whiu. I lau tuu a wanoa. Mwhai ona mātou maua. E ala le musunga alo wanganga pa ia. Na ia mawhai o na mātou tapua isa o loto. Ma le fi le mu. E ala le wanganga pa ia. Pea mātou toi manatu. Mai lava le amatanga. Se i o mai le nei tula alo mātou tua. Le tele, ma le ano ai. O pe au langa vale o le nei soi fuanga. Sa mātou ulia le whaingatau. O teimi o le fia. Teimi o le whaano anō. O teimi e whetai iai. Ma whaingatau. Ona o mātou a inga. O uso tuangane o lava I whanau. E motusia na mawhitanga. Ona malanga le maliu maleoti. Aile ngata I lea. Lea li ia o mātou matai. Le tele o suinga o le soifuanga o sa mātou uia. Temi e taunga le muai. Ma temi e le taunga le muai. Ona o le soifuanga vevesi. E whetai iai pēa mai mātou. E le ngata I lea whaamai ese. E ai o mātou tino. Mātua I le pūlenga. Ta māma tina. Se yo o lava e nei a mātou whanau. Whatai o logo lofa tu noa ia I mātou leri ia. O e taita ina lo mātou wola.
lo mātou mālosi. E o mai ei le nei māsina. O le māsina o le nei tau sanga. Lea mātou sauni e mātou te whaamanatu. Lea whio mai o le Mesia. O le pepe o le Kerisimasi. E mā ofa o mātou loto le ria. I loa lofa whai pēr. E loa lofa muli tai i mātou. O le ala fo i lea mātou te whawhitai. Whawhitai tele. Ia te oelo mātou atua. I lo wanga le lei. Le taita ina mai o le soifua ma le ola. I le nei aso. Le aso sa atofa ina i le nei mawhitanga lau pulenga. Ona sa mātou mawhitanga. Mātou te whaamanatu ina ai. Soifua mai o lo warpele. Mātou te lima whaatasi, loto whaatasi. Awa o se mawhitanga, e tauati ia o se mawhitanga fōu le li e. Whaafitai tele lo wanga le leita mā. Mātou te whaafitai lau o fio, le ofo ngi o au mea lofa iai mātou. I so se awala e whaatamau ai ngai o mātou tangata. Tono au e kalesia. E kalesia le whaalinga o le alofa. Le matanga o fie o le alofa. Ai meise foi le kalesia i etena fo. Ma le pūlenga atoa le aspeikas. Whawhitai tele lo mātou matai. Ia i temi le tango linga. Ei temi mātou te ai oe man whaatau anau ia te oe mea mātou te mana nao. Whaali loa lofa ia i mātou. I so o se au wala le ali. O le ala fo i lea e le whaititia ai le anganga o le whaafitai. O le vivi i pēr ia te oe. Awa oe o le vi. Mai lava le babau e ho o le whaababau. Whaafitai ono le nei mawhitanga, mātou mawhuta ai mo. Le awhai ngā luenga, le sunga toi ina, ma tinana ngā luenga. Sunga i whaafea ngainga mo lātou whaletua. Awhai ngā luenga te tofi, se i o lava nei a mātou whanau. O winga whaalinga i o lo wanga le leile li i. Le lotu mai o lau pūlenga. Ono o le wha moe hane nei mawhitanga. Whaafitai tele. Tele ma le ano ai. A mātou mo tā upu tau ave pēr ono le le ato. Toa le maa losi o nei o mātou tina. E meise foi. Whale tua sa mātou turi vai ma tu atu ia te oe. Whata atu ia te oe. Alo o, whaalia pēlo wanga le leia i mātou. Whaafetai ona au mea lofa tā ua. Fōa ia i mātou. O au mea lofa fōa i fua o lau a fionga pa ia. O le tusi pa ia o lo iai tala o lau a fio. Mātou te whaitau ma ia malamalama. Ma manino i le tā ua o lau tusi pa ia. E tapasai na ai o mātou hula. O loa nganga pa ia o lo mātou whesoa soa ni sidi. E tau tō lua o tau muli ia i mātou e whātonu tonu. Ia i mātou lo mātou matai. Alo mātou whawhitai sili ia te oe lo mātou atu. O loa lofa tu noa e ala lea ia Jesu Keriso. O lo alo pele o Jesu Keriso. Na maliu ma toe tu manu malo ma le tunga mau. Ono i mātou.
O la mātou whaafitai lea lea ia. Tele ma le ano a mātou whaafitai. Mātou te le mawhai o na mātou tō lau i nātu. Tofu lava le tangata, ma ona lava langona, e vivi atu ai a te oe, e whaafitai a Ailao fio. Ai tau ia, se me e ala elo mātou whaafitai a te oe lo mātou tai. Ono o lo wa lofa wa siri lea ia i mātou. O mātou whaafitai nā tamā, whaatasi ai, whaafitai lilo le tangata lava ia. E ofo i nātu, e whai ai no whina ngalo. Ai aua lava i mātou. Ono Iesu Kerisi, o mātou wolim wala au tuai. Le atua mi o tonu e, ile ma Iesu Kerisi. O lona maliu, malana toiso i fua manu malo, mai le oti ma le tunga ma. O lea foi, le wha moi, o to ele, ma whātunga atu ai, e ala le ma whamanga longa sili, o mātou le pōlenga. Au le iai se upo o mātou mutu. O e sila fia o mātou loto taito tasi. O le ai lava se mea e lilo i lau sila mai. O mātou whātou ese le ali ie. Ono i mātou. O le e wha maauni lo mātou au nanga. Wa vea lo mātou tango nima. Ma le matitiwa. Ia whai mō mātou alofa. O tele ina wha mua o mātou mana onga. Wha le tangata. Ai lafu ai lawa whio. Mātou te whātou ese le atu ai. O solo musa i mātou. Le manatu whaapito. Le wha maolunga. Le va ai maulan. O malo ia i mātou, le fiu ngō fie. I o mātou tiute, ma o mātou whaiba. O māma ia i mātou, loa lofa mai. Ai wale māma o mātou loto, e whaatino ai lau fe au, ma longa luenga. O whaale tonu ia i mātou, iso mātou ola e tau tua ma ati na ai ai, no ngā luenga pa ia, i tu tonu i le nei pūlenga. Ma tā ngā luenga. O ainga, i se tātou whau tua wa lelele. O whātu mutu mulima o lo mātou au na unanga. Lo mātou ola whaitaitai. I mātou i tiute i te tono o mātou pūlenga. O e wala uina, ma te tofi ai mātou. Ma wale ātangi ai lo fofonga alofa. Lawa fia o mātou whatinonga, o to o tele o niso i mātou. Ma o mātou a mio whaalia, Maala wa wha vai ai le to tele o nisi o mātou uso atina. I lawa fio, malo maalo e whawawau. Mātou te whātou ese pēa lo mātou tama. Wha mā ngalo le mātou wha masino atu. Nai le se I wha masino ifo. Matutu ai fua le leanga o lo tato uso atina. E iai teimi whai unga whai I tu tono o mawhtanga te tōtasi. Wa
o mātou whae moi moi, isi o mātou maalosi, poto ma le ata mai. Ai ngalo la o fio o le poto ma le maitai sau. O mea uma o le fofuanga, e o lava le pale ali i o ngaluenga. E au pele tangata e wha moi moi, ma wha alango lango i la o fio. E wha manui ai lo, e wha manui ai lo ato ola tamo whai. Dear Lord, fill our hearts with your joy, love, and peace during this Christmas season. Thank you for the greatest gift of all, the birth of your Son, Jesus Christ. Forgive us for forgetting that your love never ends and that you will never abandon the purpose for which you came, to save us from sin and to give us eternal life. Te ele male anon wa i olo tato se, ma o mato leanga, o esi le fia tama. Ai wa mato wha lango lango, ma wha moi moi atu i le maliu o lo alo pele o Yesu Kerisimasi. Nā te wha mama ina, ma wha maa ngalo ina i mato. O le mato whato e senga le nā, tama, ia alofa matalia maya, e ala atu i le suafa o Yesu Kerisimasi, lo mato li whaola e tōtasi. Lea li ie. Lo mātou atua sili sili e se. O le tama e whaavavau lo alofa. E whaavavau fo'i lo whaamao ni tama. O le atua e sili sili o na lata lata mai mo i mātou. Nai lo so mātou lava langona. Ua i o lumal mātou taulanga o lo vi inga. O lo mamalu ma lo matango fie. Awa ua e whaia pea mea sili sili soifua. Ma le ola o lau pulenga. Ai meisel maftanga tina matamaitai. E peo na mātou moli mawina ai le nei aso. I lo wa lofa tausi mai. A mātou mānatu natu fo i so mātou vai vai. Ma so mātou le atotoa. O na mauti noa lea e le lava upo le ngangana. Mani o mātou langona whaeilo. E tau tino ai so mātou a leu malo mātou wanga māsesei o luma. A o whaanau naunga o mātou loto tama. Talia maia sa mātou wha maulolonga. I lo alofa muti muti vali. Leali ie. Liu liu mai ia o fofonga alofa. Ma whaafonga ina la mātou ai oinga. Sei e alofa. Whaamanuia mai. Ma whaatasi mai. A o mātou whaiale nei sauninga mamalu. Ma ofo ina atu le nei tapua inga i lau o fio. Whaamanuia iona vaenga umatama. Ma mea uma mātou te whaia i le nei aso. Ina ia whaatele ina i pēr lava sau vi inga. Whaamanuia i lau pulenga. E a fua mai o na taitai.
Sa ia o lava i lona au te lenga. Manuia mātou fuafuanga mo le atina e o lau pōlenga. Atoa hai manisi wha moe moe ngā lelei mo le wha lau te le ino le mission na Keriso i le lumanai. Wha manuia le mawhtanga tina matamaitai ma lona wha moe moe le nei aso. A vea pea le nei mawhutanga tama ma la me pasusulu. Ina ia o atu le malamalama o le pepe o Kerisimasi. I tangata o molo o fia maua lau whaotanga. Whamanuia mātou au lotu. Ai meise o mātou whanau. O lau pūlenga o lo o sala lau atu i lea mea ma lea mea. Vai lua tutusa e lau fia o mātou manuia. Whaamanuia mo i lātou o lo o maua pēa i mai o tino. Ma whea ngai matala vai māsani. A apa mai o a awa lo whatama. Whai maala o lau whaamalo longa mo o tangata ma whatia. Whaamanuia le ngā luenga tālai. Ma le misiona alofa lau e Kerisimasi le lalolagi. Mana tua ai ma le alofa i lato uma o lo o mawhatia ma puapua ngā tia. Sei e alofa, ma la vea i lato mai o lato no no tanga. I so o se tūlanga o lo o haawhia i lato tama. Whaamanuia i le nei malo tele, ua mātou au mauai, ma ati na e ai o mātou ainga. Tama, alofa ma whaamanuia lo mātou atunu o Samoa, ma ona tangata nuu. Ai meise o upo whai o malo, ina ia toa while mu pea lona lumanai, i le 5 taita ina e loa nganga. Wha maise mo e o lo wha noa noa. Ma maua i le loto minuti ma moia i le nei aso. Feso soani e o lo o ngā lala le fia aima fia feinu. Foa i fua e tusa mo lau maasani tama. Whawhile mu ina no fuanga o lo o iai le vevesi, ma le fe ese ai. Wha ai loa lau pule au au, ma lau a mi o tonu i le mea o lo o iai le whatau wai. Ma le sawa ina o tangata whaatuatua. Le ali ie. A o mātawanga i atu le whai ungo le nei tausanga. A o au ina pēa i mātau whaatuatua. Ina ia tūtū maulo mātou nau e sa ilia lo finangalo. Ma whai au whi au, ina ia tau aonga ai na ailo mātou o la au na mo lau o fio. Mātou te te talo ta mā, se e sosoani mai lo mātou vai. Ina ia mātou wha malolosi lau ngā luenga. Ngā lulue ma le fia, ngā lulue ma le whiwhinga. Ta mā, a mātou wha alongo, ma mana tunatu i lau a fionga fola i le nei aso. Ta tala o mātou loto. Ai meise la mātou whaalongo whaaleanganga. Ina ia ofi whaawaa i o mātou tangata lilo le musunga o lo wanganga. Ai whaamatala loto hai le winga moni ma le loto o lo finangalo mo i mātou uma. Le atu ai. Wa mātou tausanga ia. Whātasi ai ma le mana o lilo o tangata lava i e tōtasi, e ofo ina atu ma whātuatua, e whaia i ailo finangalo, ai awa lava so mātou whātau anau. E ala tu le suafo Yesu Keriso lo mātou a li ima lo mātou whaola.
Amene, ma amene. O le a tātou toe vi atu I le tua, I le pese ua saunia le mafutanga tina whaalinga o le alofa. O le pese ua saunia mafutanga tina whaalinga o le alofa. Whaftai whaalinga le alofa mo pese matangofie. O le whaitawina o le tuspaia. Tusi filfilia mo I tātou nei tae ao. Le a maua mai lea le tusi o kenese. Ta upu mua mua. O le a tātou whaitau whaatasi mai le fwai upu mua mua se I o il fwai upu e lima. Kenese lon ta upu mua mua. La tātou whaitau whaatasi mai le fwai upu mua mua se I o il lima. Ona
Tātou whaitau lea I le whiangai ngā fōu. O le tusi o le evangelia a Luka, ma tā upu e lua. Tātou whaitau whiawa wa I mai le whai upu e walu, e whaangata mai le sifuru wha. Evangelia a Luka, ma tā upu e lua. Tātou whaitau whiawa wa I mai le whai upu e walu, se whaangata mai le whai upu e sifuru wha. Our scripture reading this morning will be taken from first the Old Testament, book of Genesis, chapter 1. We will be reading together from verses 1 to 5. Following, we will be reading from the New Testament, the book of Luke, chapter 2. We will read responsively from verses 8 to verse 14. We will be reading this from our Samoan translation. Whaafonga maia, lea fionga pa I o tātou atua. Let us hear the word of God. A maua, tātou whaitau whaatasi. Na whaia e lea tua le langi ma le lalolagi le amtanga. Sa aso ona. O whetalai mai lea tua, ia malamalama, o na malamalama I lea. Sila fia tu lea tua I le malamalama, ua lelei. O na tu ese ai lea I lea tua o le malamalama ma le pouliuli. Ua whai ngoe lea tua le malamalama o le au. A ua whai ngoe ia le pouliuli o le po. O le afi ma le tae au le uloa I aso lea. Sa I le vao lea nuu leo mamoe. Sa no nofo ai ma leo po I lo lato lafu mamoe. Ona whai mai leo le angelu ia te ilato. Aua tau te matatau. Awa whauta. O te au mai ia te outou le tala leo le oli tele. E o mai le nu uma. O le whailonga le nei ia te outou. E loe outou le tama mea ua aui le ie, o lota oto I le whalimanu. Whaitau ma le sifuru wha mole. And there were shepherds living out in the fields nearby, keeping watch over their flocks at night. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them, and they were terrified. But the angel said to them, "Do not be afraid. I bring you good news of great joy that will be for all the people. For today in the town of David, a Savior has been born to you. He is Christ the Lord. And this will be a sign to you. You will find a baby wrapped in cloth and lying in a manger." And suddenly a great company of the heavenly host appeared with the angel, praising God and saying, "Glory to God in the highest, and on earth peace to men on whom his favor rests." Whamanuia tele mai lea tua il tātou whaitau ma le whaalonglongo I lana whionga pa ia. Tu mau pea ia te ia lona lava vi inga, nei se ia o le whaavau. And may God bless us in hearing his holy word this morning, and may all honor and glory be unto him, now and forevermore. Amen. O le a tātou toi vi atu I le atua, I le pese wa saunia tātou mafutanga tina, mai matango fio le atua. Pese matango fio le atua.
Whaftain matangofia le atua mo pese saunia le mo neita tatu sauninga. E whaftai lawai I naita maolo o sosoani malangulang suai I maftanga ta itasi. E ala I vi inga ma pese neita e au. Ha matangofia atili aia. Tatu sauninga ma lo lava whaftai. Ma lo fo ilangulang suai naitina. Ia meise fo ile le tapua inga. Ale maftanga tina al tatou pulenga ile nei aso fa malo fa aftai. Al launga ile swafa malu le atua to taspa ia. Amen. Tusi leana tatou faita wina maile fenga inga fo. Evangelia Luka lon ta upue lua fai upue value o le sfulfa. I will feed filia le foi upue iwa e. E fai mo tato matua e le neita e au. Fa pealon fai tawina. Fa uta foi. Wa tu maia I la tau le angelu ale alii. Wa pupula fa tali o lio mai foi a te I la tau le pupula o le alii. Then an angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them. Au se manatu au tue, au iaia. Le fe au mo tatou le neitai au whapea. Malamalama o Kerisimasi, e malamalama il ta pogisa. Le malamalama o Kerisimasi, e malamalama il ta pogisa. The light of Christmas brightens the darkness of the world. This verse carries profound significance for us today because it reminds us that God's glory is not something to be taken lightly. His presence and power evoke a sense of awe and reverence within us. It calls us to recognize and honor the majesty and holiness of God. Mon mawina le au angelu mai le langi, ma leo ma moi petele ema. O tangata tonu sa va aitino il va venga na faia le atua. The miracle of God. Wafana ma Yesu faola. Ya Maria tau po ile fale o manu. Ile nu uititi mal fatau va. O petele ema e farata. Le ayota vita. Tala fa mau le o Kerisimasi. O lo o tau fitu tusaile au fatu tua. Ai fa pela se manatu ile neitai au. O fana mai o pepe o Kerisimasi lalolagi. O lota oto umai tu tonu fofuanga pa ia le atua, lea na faali ai lo na mata isau. O le fio mai o le pepe o Yesu, sa fai lea malamalama I le lalolagi pogisa. Sa fai fo ima fai longa I le soifua ma le ola o le tangata. Ua pupula fatali o li o I latou, e le pupula le ali. O winga masani ia le atua. O le atua e pupula ma susulu mailo na malamalama ilana whanau. O le atua na te sila fia ma whaafofonga I le puapua ngatia ma le mafatia o lana whanau. O na liliu ai lea I ana ngaluenga alofa. O le atua e sila loa lo o yaise mea o whaale tonu. A mata loa leo na tapena o lana mata isau. E fono ai le whainga tā. Ua whai maavenga mamafa I lana whanau. I le e whaawasenga po ai. Po ni tangata mauoa, pe mativa, po ni matai po tau le lea. Pe matua fo I pe laititi.
e whaate ia e le atua tangata. E o ai tangata ta tonu, ma tangata e le ta tonu. Sulu atu ai pēle malamalama I tangata uma. Mafuanga tonu lava lea na liutino tangata ai le atua e ala ia Yesu le pepe o Kerisimasi. Ua fai ai o ia malamalama o le pogisa. See, God came to be the light in our darkness through baby Jesus. Le pupula o le alii fai mai ei upu o le tatou matua, whaauta foi. Ua tu mai la tau le angelu a le alii. Ua pupula whaatali o li o iai la tau. An angel of the Lord appeared to them, and the glory of the Lord shone around them. Pavenga o fofongia na saunia e le atua. Ma amata mea ai le atua. Ma o le atua fo'i lea na la mua ilo na whaatau na uina. Ilo na lava ala wha le atua. Na sa whaato whaala ia. Pao ngai le atua mea vai e whaailo ailo na fina ngalo. Leo mamoe. Shepherds. They were common people, often considered outcasts in society. Ai lea ua whao ngā e lea tua, e whaailo ailo na fio mai. God chose to reveal himself to shepherds, underscoring his love for all people, regardless of their social statuses or their backgrounds. This event foreshadows the inclusive nature of God's redemptive plan, where the good news of Jesus' birth and salvation is meant for all. Paungai le atua le fale o manu wa fai ma fale susulu mai ai le malamalama o le atua mo le lalolagi. Le fale e au pito ona whaatau waa ma tau maulaloina. Ai ua avea ma malai e pua ina mai ai le ola ma le malamalama o le atua mo le lalolagi. Le whaola ua whanau mai le whale o manu. Le whaola lava lea na maliu I lunga o le sātauro. A walo na nau tai ia suluia lo tātou pogisa I lona malamalama. Le whanau a le atua I le nei tae au. O le whaau e tāo swai tātou I le vaitau pa ia o Kerisimasi I le nei tau sanga. O le afio mai leo le pepe o Kerisimasi. Ia susulu atu ai le malamalama o le atua I lo tātou pogisa. O le alawa te pogisa o lo o fiti ai ma saisai ai oe po I tātou umai le nei vaitau. Pe au o le Kerisimasi le nei tae au. O le susulu o le malamalama o le atua e ti nei ai so o se pogisa. O le Kerisimasi e whaali ai le atua I tangata. Ia tātou mata ala awae. E le mai loa lava le taimi ma le tūla e whaailo mai ai le fina ngalo le atua. Mo I tātou. In the creation story of Genesis, it states that God is speaking in the darkness. Throughout history, God brings light into human darkness. The prophets looked forward to the day when the people walking in the darkness would see a great light. It was definitely an unexpected surprise to the shepherds that evening. Tending to their sheep, minding their own business, going about their daily routine, and then suddenly an angel appeared in a bright light. The glory of the Lord filled the skies. That's how God works today.
He breaks into human history in unexpected ways to bring light into darkness. He comes to those not expecting or not even seeking him. That's how God works. He surprises people like that today. This Christmas could be a great surprise for you as well, as you understand what Christmas is really about. You see, the shepherds were given a sign to seek the manger and where the baby Jesus was born. Pulenga. We too are given signs throughout our lives to identify the will of God for all of us. God continues to speak. But the problem is we are so busy and caught up with ourselves. We're so bombarded with events and issues which causes us to become deaf and blind when God speaks to us. Christmas is about God shedding light into our darkness. It's about identifying God's sign for our lives. Christmas is about love and understanding, caring and forgiving, peace and affirmation that we are all so blessed by the incarnation of God in baby Jesus to be a blessing unto others. You see, Christmas is for everyone, not just a certain class of people, but for all of mankind to glorify in our Lord and our Savior. My beloved Maftanga Tina Pulenga Las Vegas. O se ata manino na whaongae lea tua. Mea whaatau wae whaailo, ma whaatau nuu ailo na finangalo. O le tatalo, ia whaongae lea tua, lo ta ua fo ia whaatau waa. Ina ia susulu atu ai le malamalama. Ngā luenga uma e tātou te whaia. O le tina wa suluia e malamalama o le atua. Nā te whaamata ngō fie, ma whaalelei le lave o, fele o ainga, o ekalesia. E te whaamafolfola leo la patupatu o mafutanga, I to tonu o laulava ekalesia, ma le mea o loo e ngalue ai. E te auli I upu, e te whaafelesi laungangana faufautu o tina. O lou whaiva alo filima, le nāwa tu ao mai e le atua, e hala I tā whatawaa. A vea ia ke Kerisimasi, e whaamanatu ai le mea na tupu I le ala vaso. Le whaamatuu e le atua lo na nofo alii, ai a fio mai I se ala maulalo ma le whaatawaa. Ia soifua ma ola I fo I tangata pali alii o ana ngā luenga na ia whaia. O le pepe o Kerisimasi e li sua vai e puapua ngā ma le pogisa o le ola. Ina ua suluia tātou I le malamalama o le atua. Manu ia tele le mafutanga atina pulenga I Las Vegas Las Vegas. Whapea fo I le nofo a ekalesia, le sui tamato ina, sunga I whawhia ngainga, ai maise lau whai ngā luenga pa ia, o ao, se I o lava ia fionga I ti a kono. Ia ma le loa o tātou mafutanga, ai maise o pa ia o le atunu o Samoa, ua mawhai o na tātou, whai tāpua inga whaatasi nei tae ao. I le suafa Yesu. Amene. O le pese,
o saunia e le maftanga tina Etena fou. Etena fou o le tau pese. A uina ima tatou foai.
Ele leile atua. Taimi uma. Testing, testing. Yeah. Ile swafa manu malo Yesu Keriso. Mātou te toi whaafeilo ai atuai. Ele mamalo o le tātou pūlenga i le asavekes nei e whakaasa. Ia inofoi e kalesia taitasi. Ia whaapena i o tātou tamā. Mai le moto Samoa. Ia o mwhaio nā siasi mai ma whaitapua inga i le nei tai au. Le nei avanoa ia e sause taimi. Whale tua o le toi ina. Ia ona mautua tu leo so o tau matu pala pala. Tu sai fo i ma le sauninga o le nei aso. A o le anganga whaaftai tele. E whaapea tuai se upu whaatau waa. Ia e tusa ma le sauninga pio na alo atuai le maaftanga tina mai Etena fou. Whale tua o le toi ina. Ia le upu fola fola foi. E tō matau wai le whaamoe moe o le nei aso. Ia se ia o ina i u foi. Ia aso te toi o le nei tau sanga malona sa avalinga. A o le whaanga solonga o le tātou pola kalama le maaftanga tina o le tātou pūlenga i la asavekes nei. Ia ele nā ua lolomi atu i le tātou puletini. A ele i whaanga solo le whaamoe moe. Ia ele leo na tātou tutu la i whaatas. Se o tātou pepese lava whai maile au tua a tina ele nei aso i le lana launga. O le malamalama o le Kerisimasi, ua suluia ai le pogisa o le lalolagi. O le ofaofogia le nā o le alofa silisili eso le atua, pese le aonga sa, le alofa le atua, e ofaofogia. Maftanga tina, whaapele mamalu au fia mai, tulai mai whaamole mole, tātou pepese, e ofaofogia, le alofa le atua, le lofa le tua, e ofofongia. Le lofa le tua, e ofofongia. Le lofa le tua, e ofofongia. Le lofa sili sili le moa. Mawalunga, e mawalunga o selema e ina. E mawalalo o selema o ina. E la o selema. Tai lala mai lalo ia wana e faalinga o folofolanga nei te wangalo maftanga tina pulenga ia mo atato la fonga fa mole mole le fa popo mai ai le tu atu le avanoa fa nga solonga le tato fa moe moe le nei aso ia ele le ona fa ilo atu nisi o lo faanga ua momoli mai le mamalo le tato maftanga tina ale pulenga i Las Vegas nei. Le fale tua o le whaifeau, fale tua o le whiangainga ia ono sai, fale tufunga, ia wale mawhai na awai mai le whaamoe moe a mato le tātou maafutanga tina pūlenga nei, ia o lo moli tele mai o nā lo whaanga, ma whaamanuia mai le Kerisimasi, ma le tausanga fau, ia ele mamalo le maafutanga tina o le pūlenga i Las Vegas nei, si o tātou tina, fale tua o toi ina, ia whaapele mamalo o maafutanga taitasi. Whapena ina fo'i si o tātou tina matua. Ia ele tinati a kono ia vi solo tia lavea. Ia whapena ina wale lava le malosi le nei tai au. O lo momoli te le mai o nā lo whaanga. Tali tonu fo'i e whapena fo'i nisi fo'i o tina mātutua. Ia whapea uso e ka lesia. Ia wale mwhaina awai mai. O lo momoli te le mai o lo whaanga mwhaamanuia mai le Kerisimasi. Ia awale whaamoe moe o le nei aso. Ia o le whaanga solonga o le tātou whaamoe moe, ia o le a mua mai le maafutanga i mātanga o fio le atua.
Me o lo usu ai le sunga le whiangainga ia salatielo ma le whaletua ia onusai whale tufunga. O na so o mai lea ma le maafutanga le whaalingo le alofa. Me o lo iai le sunga le whaife au ia mika kelemete ma le whaletua. Ia o na iu leo le tātou whaamoe moe. Ia i le maafutanga tina sio tātou tina o le polenga i Etena fou. Me o lo usu ai le tamato ina ia Ailao ia ma le whaletua ia Doris. Ia o le whaanga solonga le nao le tātou whaamoe moe. Mātango fio le atua. Whaalingo le alofa, ia o na iu lea i Etena fou. Ia manu ia tele lau mai moanga, ia e usi lau whaafonga ma lau sila. Ia e se itau mawhai atu, maafutanga taitasi o le tātou pūlenga i Las Vegas nei, mlo whaaloa lava whaafutai. O te tūla I atu ma le awa ma le whaaloalo. O te tautala fwoi ma le whaetete. E mua lava o na siirvi inga ma le whaftai le atua. A walo na alofa ma lana anga lei. I le soifua manuia o mātua pulenga, whaper pulenga. O le mafutanga le nei, alo mātou tina ia o na sai whale tufunga. O le atau mawhai atu I le wha moe moe. Usi lau si sila ma lau mai moa, whaftai.
Lo. Ya le tina pulenga. Se tama whainga vai le nao nei maftanga. Ia manuia maftanga tina pulenga. Ia manuia le Kerisimasi ma tau sang fau. Whaftai. Se toe au mai lava se pati tele le na mo le maftanga tina o le matanga o fia o le atua. Ia o le nei avanoa i whaanga solonga. Ia o le maftanga a le whaalinga o le alofa. Sao ni mai maftanga whaalinga o le alofa.
Jesus. I'm so glad it's Christmas. All the tinsel and lights and the presents are nice, but it's real deal is you. Happy birthday, Jesus. I'm so glad it's Christmas. All the carols and harps, what a happy day long, and it's all about you. Happy birthday, Jesus. Jesus, I love you. Happy birthday, Jesus. I'm so glad it's Christmas. All the tinsel and lights and the presents are nice, but the real gift is you. Happy birthday, Jesus. I'm so glad it's Christmas. All the carols and bells and holiday swell and all about you.
Liu, fai mawai o ilunga ia tina. Se elpes. Mafutanga tama fola, I love her face expression, ngayanga. Kerisimasi, maletau sama fo. Hey hey. Oh. Hey hey. Oh. Sao ni pese pasao le leo kwa kato. Asa. Oh,
Malo whaaftai. Tai tele maftanga tina maile. Whalinga o le alofa. Ka peo fwoi maftanga tama. Lang sue nai tina. Malo whaaftai whaisao. Going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Soon and very soon, we are going to see the King. Philly. See the King. Just add one. Hallelujah, hallelujah, we are going to see the King. Ia, ole whaafiafianga pu'u le nā mai le whaalinga o le alofa. Momoli aloa ia tuai le Kerisimasi ma le tausanga fou. Ia, ole i o le tātou whaamoe al polo kalama o le mawhtanga tina o le tātou pulenga. Ia leo wa oli mai le ila ilo la e o le mawhtanga tina I Etena fou. Le mea lo suluia I le tātou tina o le pulenga. Fale tua ia Doris, ma le mamalo na mawhtanga I Etena fou. Faali mai lo o tau au, le pati. Ia o sau ni mai le mawhtanga I Etena fou. Maftanga tina Etena fou. Ya oli mali e mai tātou. Tulai. Ya ao sauni uni mai maftanga tina Etena fou. Toi vatu lava le anga whaaftai tele lava I nei yuso. Tātou maftanga o pulenga mai matangofia o le atua. Ia e mai se foi le tātou uso mai le whaalinga o le alofa. E se le matangofia o le atua lewa. Malamalama le pogisa nei aso. Ina ua matangofie. Le tātou va I atu mo le tau sila foi le matangofie o tāpenanga. Mai nei o tātou uso mai le matangofia o le atua, whaatasi ai mal whaalinga o le alofa, whamalo, whaatai fo I nai tamā, ese le matangofie. O le lima, whaatasi ma le awai, whaamoe, e whai whaatasi. Matangofie tele lea wa ainga li nei yaso, whamalo, whaatai. E mole sila fia le tātou au fia le nei tu aso. O le nei, maafutanga po le nei sauninga. Ia, o le sauninga whai ua le maftanga tina o le nei tausanga luas fulu wha. Ia ai ua mātou soa lau pule ai ma nai o usoa whatua. Ia Bernice, ai mei se fo il whatua ia onsai. E mā nei a fo ia mātou I tausanga umai le sauninga munmuri. Ia mā nei a fo I mātangofie, mātou ta pena mo le Kerisimasi. Wai pe e whaautua ia le maasina nei munmuli o tausanga. Ia lea lawa ia le nei tae auma le nei tuaso. Ia ai whaamalo whaaftai tele I uso a whatua e meise fo I a nofo a maftanga taitasi. Ia I le tau
talia ina fo'i o le whaatulanga ina o tātou sauninga peo na yail nei tae ao ia le aua tomua ia mola mafola ia tātou whaawau whainga malanga Etena fou we are going to see the king ai tātou pepese fia mai la o le aua i ule nei tausanga i le manuia matwile mua le atua Etena fou mili awal koke ma lili fual mga yo pespese nga fola. Mili. Ame kala o sa ilma singi la so nga fa mako retreat. Kala. Ya, mili may tato. Mili. Lua mai. Hey. Oh. Hey. God is good all the time. God is beautiful. Mm-hmm. There you are, so beautiful, God. Yeah, sound mic. Pese fia, wafana le mesia, o le tupu ia le navala ia. Wai ule tosanga, aleluia, osana, o Yesu, o yele, o le puluvanga. Pese fia, wafana le mesia, o le tupu ia le navala ia. Wai ule tosanga, aleluia, osana, o Yesu, o yele, o le puluvanga. Pepe se fia, wafana le mesia, o le tupu ia le navala ia. Wai ule tosanga, aleluia, osana, o Yesu, o yele, o le puluvanga. Pepe se fia, wafana le mesia, o le tupu ia le navala ia. Wai ule tosanga, aleluia, osana, o Yesu, o yele, o le puluvanga. Fa feilo se wo e pele yat oe. Fa matala ya ile fitu o ele au mamoe. Sa fa mata yala ina uafana o le tama male au mako ya o alo tuai le malanga. Fa feilo se wo e pele yat oe. Fa matala ya ile fitu lo ele au mamoe. Sa fa mata yala ina uafana o le tama male au mako ya o alo tuai le malanga. Pepe se fia uafana le mesia o le tupu ia le navala ia. Wai ule tausanga, aleluia, osana, o Yesu, o ia o le pulvanga. Hey! I'm dreaming of a white Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and children listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I write. May your days be merry and bright, and may all your Christmases
tears be wiped. Oh, te moe miti pe ile Kerisimasi, pa e, fa pe lama ona o masani ai. E fe pulafi mai o ulula au, a fa alongo pele whanau, le tangi mai o longo o le kiona. O te moe miti per i le Kerisimasi, pa e, fa amonu ianga o ma o te tusia. Ia maua pea Sofia fia, ma ia tu mau pele manuia. Ia pena o Kerisimasi uma e te aulia. Ia maua pea Sofia fia, ma ia tu mau pele manuia. Ia fa pena o Kerisimasi uma e te aulia. Check, mic check. Mic check. Test. Mic check. E ofo alofa atu I le mamalu al tatou pulenga nei Las Vegas. I le swapo Yesu Keriso lo tatou li faola. O le ao fo ia o le kalesia. Ia I le atua le vi inga, le whaamanu mal whanetanga. A wawa tau I manu whaamoe moenga uma al pulenga. Mai o na whiau, pangaruenga I tele na whianga iai I le nei tausanga. Wa uli masao fo launga tau nuu fo I tūlanga fo fuaina. E ona talo sia matali talia. A ole nei tae au.
Mātou te toi fia asia lava le tala I le whānau mai o Yesu. Le tama na walo ia, lona fio mai le lalolagi. Whai mai o lona ua le malo. O le a whai fo o ia ma wha o le tanga o le lalolagi. O le tama o le whailonga. Tala ia Maria tau pou. Maria na whauwhautane ia Iosefa. Iosefa o ta maami o tonu ma tane nia. O le kamuta tau ta ua mai Nasareta. Ai peita iane se tasi aso. Fate ia I la ua I le whaalinga mai le atua. Ua asiasi atu ai le angelu. Ma whaeloa atu ia I la ua. O le ato Maria le taupo. Whanau mai ai a te ia le tupu o le whaolatanga. Ai usi mai loa lau sila ma lau mai moa. I se taum whainga a le maftanga tina Etena fou. Fa'auta Maria o te avatu ia te oe le tala fia Maria Maria o le ato o I le anganga pai amu ia oe I fafine ma filia o e le atua e te tau aveina o le pepe o le fa o la tanga I le lalolagi uma. Alelu ale atua fafefea ona o tau ya Yosef le mene mea tupu mai o le luma le oi ma ua I le nuuma tangata uma o le matanga ma le malapanga au Iosefa fo I o le ale tali tonu mai ia te au. Maria fa'alongo mai sitai matali tonu mai o le atua na te fesoa soa ni mai Walelei o le a o whalongo I le tala ua e whai mai. Iosefa, si o uto alua e ai se mea o tfia tala no ia te oe se matua e whalavilav te lalolagi la tai e ai le mea o tfia tala no ia te oe se matua e whalavilav te lalolagi la tai. Ai se mea wa mamafa no mafau fau
pepe o le whaaolatanga. Iosefa Maria o loto tali tonu mai o la whanonga o le atua ua whaali ai ta ua usi tai ma whaalonga ia te hia usi tai ma whaalonga ia te hia e te loa le matanga o le nei mea e whapewhea ona e tō mai le angangapa ia o le luma le ao taua atua i le anga o le nei mea Iosefa Malia o lauloto tali tonu mai o lau whanonga o le atua ua whaali ai ia te hia usi tai ma whaalonga i te hia Iosefa Malia lo loto la tuai fesosoni mai fa mole mole oh Iosefa Iosefa e o a uole a ngelua le atua Ailao mai ia te o ele to alo to alua Maria ua to i le anganga paia wa ia ta ave foi le pepe o ia o le Mesia Pauta o le taupo Panau mai ai le tamatane o Yesu Bo o Emanuelu le faaola o le lalolagi uma Le pepe na valo
ia, o ia, o le Mesia. Talo fai so tōrua. O le wauta tonu ne lana tala sa fai. Maria. Maria. E ai se meua tupu. Maria la pele famangalo mai. Ua o tali tonu lau tala sa fai. Mali mai. Le atua lau miti sa fai. Ma le ato o mawhanau. Mai le tamatane. O le pepe o le whaula tanga. Emanuelu whaula I tangata. Oh, ua o tatonu. Ei Maria, tau, vai le finangalo, o le atua, ta benaloa, tau, vai le finangalo. Iosef palau pele, pa apetai tele, Tau, vai le finangalo. Tau, vai le finangalo. Tau, vai le finangalo. Tua. E pe on faali ai le angelu. A o lea fo I vai taimi. Na I aini tangata mau oa se to atolu. Ta ua lato o mākoi. Wa lato I loa atu se fetu wa mata utia lavalo na sulu le tu sae. Ma ua lato fata alise atu nei. Ma lato sa ili ma anga I atu I le nei failonga. Au lato fai malanga atu. Wa lato wa fea le maoto tupo he rota. Ma lato tala no ai. I le mafua anga o le sa avali. O le sa ilinga o le pepe wa whanau mai. Fai mai o ia o le tupu. Fa awau pea lau silsila malong mai mua. A o alu le malanga Josefa Maria. Test. Oa ule ne yo he rocha. Tangata umalava. Ele ai se pule mai a te au. Awa o au e pawa. E te a umalo. Whapea ma ro. Oa ne yo he rocha. O le tupu o tangata umalava. Ele ai se pule mai a te au. Awa o au o le kingdom. E te lea umalo. Whapea ma umaro. E te lea umalo. Whapea ma umaro.
Awhionga lau awhionga he rota. E ai le tangata mau a se totolu. O lo la tau sa ili le tupu. Pai mai, o ia o le tupu o tupu. Lau awhionga lau awhionga he rota. E ai le tangata mau o se totolu. O lo la tau sa ili le tupu. Pai mai, o ia o le tupu o tupu. Au mai, la tau yo uluma. Ai e la tau. O le a foi le ala o le savali. Fa'ava veloa au mai se tali. Fa'ava veloa au mai se tali. Ai auto. Walele, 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 oh my, ya, oh my, oh my, oh my, now e sa ili le tupu. Pau lava le meo te mana o ai, ia o tō toi o mai, e ta umai na te a o tō, o te ki ai whalena tu.
ua fefuri sai whala au mamafa pina ngalo he rota. Au le newa tasi moe moe le manatu. Sa ili mai le nata ngata a maua ia vave fai loa mai ia te ia nate tu uoti. Le ai lava se isi tupu wa na o he rota. Feta lainga tu ma otia le atua. O manatu, e leo to manatu ia. O uala, e leo to wala ia. A o wha wau le malanga le au makoi, e sa ili le nei tupu. O se tasi poa o whaia ngā luenga masania le au leo leo mamue. Ua wha le atua i fo ile a ngelua le atua ia i lato. Ua ia wha pia atu ai. Aua tau te matatau. A wā wha uta, o le pōle nei ua whanau mai ai mo i tātou. I le a ai o tā vita, le ata li o le atua. E ingoa le Emanuelu, na te lavea ina le lalolagi. Usi mai pea lau whaafonga, ua toe nei o se ana, ona tau nuu leo le whainga malanga i o Sefa ma Maria.
Ua tau lau o le wha moe moe, e pei ona valo ia. E fina ngalo le atua ia Iosefa ma Maria, ia la ua o. Usi tai le fe aua le atua. Wala ua tau nuu nei pete le ema. Wala ua o atu i le fale tali ai malo. Ai sepa ngā ua whaatu mulia ma ua le aite awa noa. Ai ua na o le fale o manu. O lea ua malo lo ai. Mai le malu lu o le po. Ua tau nuu valo anga na valo ia. Ua whanau mai Yesu. Ala langa ia ma whamanu. A wawa soifua mai le tupu. O le alo o le atua. O ia o le Emanuelu. Usi mai pea lau mai moa ua tau nuu whai ngā malanga Maria ma Iosefa. Ai ua whanau mai mo i tātou. Le tupu o tupu. Maria, whamalosi mai. Toi titi a tātou nu. Iosefa, o vai vai lava. Whamalosi. Maria, whātali atu nei, so walo e sa ili se no foanga, e te mapu ane ai. Ua lele. Whamole mole lava lau sunga, pe iai lava se no foanga, se I mapu ane ai shio tōlua. Le ai se avanoa. Whamole mole lava, pe iai se avanoa lo no fuanga, se I mapu ane ai shio tōlua. Talo vai, whamalie atu lava, ua matua tumu sai sai tu tonu nei. Whamole mole lava, pe pua se avanoa lo whaltani malo, se I mapu ane ai shio tōlua, ua tali whanau. Oi talo vai, ua matua I whaatukulia lava le mautane. Ai, tu e tasi lava, tu e tasi lava le whale o loa wanoa, o le whale o manu. Iosefa, si o tōlua e. E ai se mea ua mamafa I lo mawhawhau. Le ai Maria, na o le nei, lang ona lava lo whanoa noa, le ai se no fuanga le lei mo oe, ai tasi lava le no fuanga, so e o le fale o manu. O lang ona alo whanoa noa, ona o au o le tamao le ainga, sata tau ona o ta pena se no fuanga le lei, mo oe la pena. Manatu le mafutanga a o
fuli mai lotua lau pele o tele tuna oe. Taulo famalosi ia taunu ai. Maria Malie loloto apau ono foanga ua o mawaina mo oe la upele Maria. Yosefa ualavalena. O le toe vainga le nei, i le whainga malanga Iosefa ma Maria. Ua whanau mai Yesu. Ai ua tau nuu mai fo i me le whainga malanga o le au mākoi. Whapea le au leo leo māmoe. Na lātou sa ili lava matuli loa le whetu. Ina se i o lātou atu e ifo atu i le tupu ua whanau mai. O le pepe o le whaolatanga. Of earth on a course unknown, bearing gifts from afar, hoping, praying, following yonder star, silhouette of a caravan painted against the sky, wise men searching for the Holy Child. One king held the frankincense, one king held the myrrh, one king held the pearl, one king held the hope of the world.
maise le malo al pulenga e Las Vegas. Toi tatai lava se manatu I upu al tatou launga I le nei tae au. A vea ia le Kerisimasi e whaamanatu ai le whaamatuu mai e le atua lona nofo alii. Ai a fio mai se ala maulalo ma le whaatau waa. Ia soifua maola ai tangata na ia whaia. Wa ia ui mai se ala maulalo ma le whaatau waa. A wa whanau mai ai le tupu o tupu. E ifo ai uma tangata. A tonu ua whaamalia ina se sila a o se mai moa whale anganga. I se tau mawhainga whale au. Ale maftanga tinai Etena nei. Ai a whai foi wa iai se pati wa sala. A o se laa foi wa sasi. E matua ina pulenga Las Vegas. E matua ina ia te oe. A o le tatalo. Ia whaa atoa e le atua so mātou le lava. Ai maise ai. Ia maua lunga lava sona vi inga. I le nei aso. Ia manu ia tele. Whaafonga le malo o tatou pulenga I Las Vegas. Ia manuia Kerisimasi. Ia tatou tau whai au lia foi te tau sanga fōu fia. I le suafa o Yesu. Amene. Ole a mātou pepese atu I nai o mātou pese ia. E wha I uai le mātou tau mwhainga. Ia ma wha mautu a tili aile. Wha moe. I le nei aso. Ia. Usi pea le whaafonga ma le sila. Ia, pespesenga le maftanga tina Etena fōu. Ia o. Whamautu pia tu langa ale. Maftanga tina Etena fōu. Ia. Tato pespese mai jingle bells. Ia ao. Whamautu mai ia Etena fōu. Deep through the snow. One horse open sleigh. For the fields we go. Laughing all the way. Bells on bobtails green. Making spirits bright. What fun it is to ride and sing the sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hello. Telephone sauni. Ja, fast tight. Ata, smile. Pretty. Yeah, smile pulenga. Whana moi tātou I le apo. Le pepe fo o Keriso. O ia le alo le atua. Wali utino tangata ia. Le ali I le navalo ia. Whana moi tātou I le apo.
Keriso. O ia le alo le atua, wali utino tangata ia, wali le navalo ia. Le popa ia, le pofi le mu. Leo le mamoe, nai loa le fetu. Angeluna ia tau ave, le tala o le manu ia, le ali le navalo ia. Le pupa ia, le pofi le mu. Leo le mamoe, nai loa le fetu. Angeluna ia tau ave, le tala o le manu ia, le ali le navalo ia. O i tato i le apo, le pepe o Keriso. O ia le amo le atua, o li utino tangata ia, le ali le navalo ia. Le ali le navalo ia. Le ali le navalo ia. Yeah. Ole, hands down. Ole mato pese muli nei. Ole pese lea na o tusia o pe aloa I fo ilea ile. Tawanga pese. Vai taimi ia e matele I fetau I ma tamato ina. Ya lea la na o tusia whapitoa lava. Mole Kerisimasi. Ya lea la ua. Ole a pe pese ato ele maftanga. Ia ma whatino aia. Tanga mātou te aua lofa atu ai foi mo o tau malava. Ia ele nei vai tau o Kerisimasi. Ia, si mai alau whafonga. Ata mai. Alalanga ia mapamanu, ua soifua mai le tupu, o le loia le ia manuelu. Whanau mai le whale o manu, e whaatauwa I manatu, a tepe au le lei, whaapea fo ia u. Ia ui mai se ala maulalo whaatawaa. Ao le tupu e fo mai o tangata. Sao mea lofa fo ina tu. Molona whanau mai. Na pau lea leola atoa e pinangalo ai. Thank you, niece. O ani leanga o le nei tausanga, pata fea pango le moana. Ai to e ti mata leu penga mo le si tausanga. Pata ngalo le pepe fo, sui ai uma o tatou. Kerisimasi e fia umai lava tatou. Whaamangalo whaangalo me ua tuanai. Ai tuli to tatou ai mole lumanai. Avea le whanau mai o le pepe fou. Sui ai
toe fafo. Kerisimasi e fia umai lava tatou. Famangalo. Faamangalo mafaangalo ua tuanai. Ai tuli so tato ai mole lumanai. Avea le whanau mai o le pepe fo. Tui au ma fafo. Kerisimasi e fia umai lava. Kerisimasi. Kerisimasi e fia umai lava tatou. Ia manuia Kerisimasi. Ia manuia. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Ay. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. I wanna wish. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Emanuia de Kerisimasi. Emanuia de Kerisimasi. Emanuia de Kerisimasi. Maletau sangapo. Emanuia de Kerisimasi. Emanuia de Kerisimasi. Maletau sangapo. Hey! Le pule ngai Las Vegas. Faali mai le fia i le pati tele. Ia i le faa moe ala maafutanga tina mai Etena fo. Ia e tūsai fo i ma le nei aso malona faa moe ngā. Ia ai le i... Ia ai le itu atu lava noel fai lau tuso le tātou pūlenga. Ia e sause taimi, ia ona wha atu lea o le tūlanga fo i o le nei aso. Ia i le wha moe o le fola, i le au whainga. Ia au le sene sa mawhai na la foina i le tātou maafutanga. Wha pele mamalu mai o le tātou pūlenga, ma wō, ma e ua masani. E 5 se lau, fitu se fulu valu tā la. 5 fitu valu, ia le tātou sene na mawhaina au ina i le nei aso. Sau se taimi ia ona wha popo atu lea, ia le tūlanga o le foloa, ia ma lea whainga o e sa alolofa mai, ia le wha moe le tātou maafutanga tina pūlenga i Las Vegas, mlo wha alo alu tele wha aftai. Mola, God is good. Oh, one more time. Mola, God is good. Fola, God is good. Oh, leo chele atu mola ya chacho. God is good. All right, now let's hear Etena fo. Etena fo. Oh, I thought you already forgot about that. God is beautiful. Now, Pulenga, Las Vegas. God is beautiful.
Au mai se pati tele lava. Pa iae ma le mamalu o le tātou pūlenga. I le wha moe. It is our very first Christmas Sunday as a pūlenga. Sau teimi, te noa le tātou ta mai wha manuia. Tusa ma le wha moe o le nei aso. Au au tūla i atu. Tu laupa ia o sa uninga. Tai nane le wha fonga mai. Ua uma ona sa unoa. Ma wha wheloai tai o sa uninga. Ia lo tātou ti nā wha le nganga. Whatua sunga toi ina i le nei tae au. Ai tele aso. Ai le lau aso. We continue to write history. Ia, au wha moe ma tātou wha vai le tātou pūlenga. Te nane, le wha moe o le tātou matanga luenga fau. Ai le ti oa fwoi upo le atunuu o tauti nā, o le ola lea o so se ainga, nuu, ai maise fwoi le ka le sia, ma le ngā luenga le atua. O lau o tau ina i lau, e au lava lea. Aua pa ia ailu ngā, pa ia lalo, pa ia fale, pa ia mafafo. Aua mamalu ai ma le tangata, na whaia e lea tua soifua, i lona whaatusa pa ia. Ua o tau seu i fale mua, a o le pūlenga i le fale wa ai. Ua a toa tupe i le fala. Ua mai a foi o na sisi le atu mua, au wā le sauninga, sa whea ngai, ma le mamalu le maftanga tina e tena fau. Tā inane, le maftanga tina a le pūlenga, no fua fa le sae fia. Lo tau sao, i le urua i Kerisimasi, o le tātou pūlenga i Las Vegas. Ua wha malo, wha soa, malo le tufa, wo tau wha emo le whetu o tau tai. Wo se atala o tau tongi, na langi tila, ai wha pu lou le tua lima, e pei o le whaiva, i seunga tama o le ulumu, ia ma le whao seu. Wo tau wha ilo lupe mua, a o le soa seu foi, ua malie mata e vaai, a o le talinga e fia longo i le maunga o salafai. A o upu o le tama e peru, e se ale matanga o fie, o vai o e au maia le tala le lei. Tūla yatu, fai masui o le tātou pūlenga o e wa mamalu mai o le nei aso. Su o le tātou tamato ina, ta inane le mamalu o le uwhainga aluenga fai whiau ma whalitua, a o ma whalitua, la wa fionga ti a kono te itai, ma le vasenga o ti a kono. Le fo e mamalu mai so tātou ti nā malolo, o e wa se e tua ngalu a ale ngā luenga. Ta inane le atu nuu o mawhai o na poto. Wha ilo le nganga wha aftei tele, o nolo o tau sao tele le neitu aso. Tusi le api al nei pūlenga. Lau lua e Kerisimasi. Ma lau sao ninga ma le tāpua inga e lau Kerisimasi mua. Le au o tau whaia ea maftanga tina. O la mātou titalo. Su watu o tātou tamato ina, ma le mamalu o tātou pūlenga. Ia wha manuia le atua. Mawalo tau malosi, siri le nganga. Ai ale, whianga iai, ia ma le wha moe, o le tātou pūlenga. A o le neita e au, le tuatu le avanoa, saunoanga o tātou tama, nei folanga, ia mo le wha moe o le anga i luma o le tātou pūlenga. Wa tō wha le sunga to ina, ma le mamalu o le uwhainga aluenga, o iei le manatu. Ia, le Christmas ball, fo i lea tātou pūlenga, I'm sorry, the end of the year ball, sa fua mo le aso luas furu mo le valu o le masina le nei. Ia, e iai le wha moe o tala atu. Ia, o loo wha moe elto ina se i te pena ma wha mau popo le lei. Ia, ai le wha pea o le a tu ua ai le wha moe. Ia, e wha i aso lava le alii. Ia, ona tātou fia ma wha tau nuu lea ilo na manuia.
oto atu le nofo ai kalesia, ia, le wha moe moe le wha manatuina, o la o tau lava Kerisimasi, ia ma le tausanga fou. O le tātou lotu au whai, sila ane le tātou maasino Januari, ia le aso Samoa mua, e lona urua ia sa, le aso 5 Januari, ia o le tātou lotu au whai, le nā, ia mo le tausanga fou, pia maea, ia lotu talosanga, ma fui lotu a mata o le tausanga. A o le aso sa muli, leo lava e whai lo atu, luas furu ma le ono, ia le maasani lava le kalesia o ao, it is our Youth Sunday. Aso sa whaataua mo tupulanga talavou, ia sau se taimi le aso sa le lotu au whai, ia le tātou whono fo ile nā, ia ma momoli alo ia tuai le tātou ka leno le tausanga, ia tiute, ia ma whaiva whaapulenga. Ia o nei whaamanatu ia le tu watu le wanoa le tātou tamato ina, au lau mori mau le nei tai au, ese le tale ni o tina, au sunga le suiloia, ea sau si le sila le nei tai au. Mese le mamalu le tātou pulenga, wow! Ia, ta ilo fo le Hollywood, ia ma le, ta ilo fo le Hollywood, ma le animating class lay o ile Disneyland, ia pe maua tā leni al toi ina, ma le au tā la au me tena fou, ia maise la ua safo umo al tātou pulenga, wha amanuia lea tua i tā leni. Lesi lea vaenga tā ua le mātou retreat, ways of worship, music, it's very, very important. Whaftaito ina ma le au asafo, ia le wha moe moe le lango lango, ia i wha moe moe o vi inga ma pespesenga o le nei tae au. Ia, to atu, ia i saunoanga lo tātou tama, ai whaftaite le lava, mo lo ua vanoa. Test. God is good. All the time. He rei whaalongwa kwa ole o kele mai o koupe o. I se me o kupu. E lele atua. Taimi uma. Ia malo. Ia e malo le soifua. Whaftai le alofa o le atua. O mawale nei mani noa matango fie. Ia e tutailo o tau paia malo o tau mamalu. Ia awa foia. Tau finga ia a o mamalu foi ua whape naona wala au inai tātou i le nei aso. Maftanga tina o tau ole ola o le pulenga a Las Vegas. O le tātou maftanga mua mua le nei. E sel matango fie vi ia le alii. Mawale nei awa noa matango fie tātou whaatasi ai. Ai tuta ia ma a vea le leo whaatau wā. E whai ma sui o le whaletua o le toia ina, a o le tina o le tātou pūlenga. E a watu ai le lima le whaatalofa ia tātou malawa lo i tonu nei. E le toi whasilia, le toi whalua ina, se whamatalanga wa umana, pailango ina e le sungal whailau tusi. O tātou pūlenga vai ane ao le sungal whawhia ngai le nā fo itu o le vai il fola. Ai tātou li ia se tupe. A wā lelewa ma lele le pepe o le Kerisimasi. Merry Christmas and Happy New Year's. Le pūlenga a Las Vegas. Ai tālo atu ma le anganga mawalalo. I le tātou pūlenga, ai maise tātou malawa o tātou au fia whātasi le nei aso. Uma le tātou sauninga nei, tālo whaiu o na tātou me i atu lea pesua tui whale, i ala whape naona. Whai ei se tātou tau maftanga, ia o le nei au auli. Ia ma tātou fia fia ai, mo aso toi o le tātou sāwalinga o le nei fo i tau sanga. Ia, mo e fia o mai e vaai he rota. Fia whaiso, e kusi a kusi signature, ia tō o mai a o bakui whare. Awange e alu se isit whale, kako o umalawa i whale, ia e whai e tātou toa nai, ia manuia tele o tō, ma le awa tele whaftai.
o le sirisiri ese o le tua le mawhaamatalaina. Nā wā vatu se langona le laulau a o le au whainga luenga le tua. Pulenga, e le I whainga o fielo tai au. E o nā asia maa whi moe mai pēle whainga malanga I tau ainga tō tino o maftanga. Ai alo o suluia pe I tātou le malamalama o le tua. Mā lo le wholau whaaftai le taupati o leo o tātou tū late le si ui o le nei tausanga. Whaaftai ngā lulue. Mā lo maftanga tina. Ia la autou ta imua wale vai tau foi o le Kerisimasi. O atu se langona, o se manatu vai vai le nofo nofo atu. O no tūlanga mga luenga tau whai o le tausanga. E popo e foi le taufi, I le maita watu, o tō tele o whatu o tolia I ngasi ngasi. Le ena I eilo se langona, ia tātou sa ili I le tua se tai au, au maia I le tua le wha moe moe fau I le fōtua I mai, o le tausanga fau, ia wā fo inisio tō whinga mga luenga, ia wana ia wha manuia le nei pulenga. A tō atu se tala I whele, ai mo le nei lavaso, whaaftai Samoa, whaaftai le mamalu o wōma au me mai matau ainga, ia le tō wāwhio mai le tātu tai au me le tāpua inga, e le whaalua ina le saunoanga le whailau tusi, o tō ia le au whailotu, ai mese le mamalu o maftanga I fio le tātu pulenga, ave la ia iuta, ave le ia whaima taulanga mūmo le tua, a o se manuia mo le pulenga I Las Vegas nei. Manuia le aulu sina, manuia le mamalu o le tātu pulenga, au whainga ruenga I whaife au, o tau au ainga. Ia I mese ai foi le lango lango sua mai o au mo la tau ainga. Ia tai nane le pa ia ma le mamalu o le pulenga I ona tawhai fia, ai malo lo ina le whatau waa. Ia te oto atu le taitai, ia a wafo I le whai uina le tātu sauninga. Tātou talo whai. O mai anei la matou ngā luenga lea li ie, whaatau waa lava o matou tangata. Ai ua matou o atu lava I o luma I le anganga ma le wha mau lalo. Ngā luenga uma o tāpenanga o le nei aso. Ia, ma walunga lava se vi inga o e le atua lo matou tama. Ai ia matou mana tua pea le aunga lava le ali ie o le nei aso. Wa lai o na matou mafuta. Ia toto fatu pea I o mātou loto ma o mātou anganga. Ia ulu ulu ma tāfo lau. Ma ia tu maua ia I mātou e o le whaavau. Ia tu mau mai o mātou lunga. Ma lunga o lau whanau I le lalolagi atoa. Le alofa o oe le atua e whaavavau. Le alofa o Yesu Kerisimasi mātou ali I whaaola. Ma futa ina pea I mātou e lou lava nganga pa ia. Nei se ia o le whaavavau lava.
Amon mole tato maftanga se I o mai lumai nei se pue tato wata. Ya maftanga tina ya ai me se tato pulenga o mai se pue tato wata mantu ai foi tato aso Kerisimasi o nei tausanga ya tato fa nga solo atu ai le fa le ava tele fa mon mole.